Достар, біз жана, оказывается, на скорости границаны откидки. Да, прям пролетели, что-то не заметили даже. Жо, она же дүркен степен жазылып тұрды, бірақ басқа тілде. Австрия деп пес, басқа тілде. Фермагор, Бад Бейл. Да, ну все уже. Қазір мына заправканы сразу чай көре қалайық. Наверное, қымбат еще әрі қымбат шығар. Құны Шел заправкасы. А, нет, а... 1.93, пока еще не этот. Но граница на вот так. Бәрі келді. Құтты болсын. Австрияға келдік. Меглер, Маглерн дейді. Үші қаласы шығар, Маглерн деді ғой, кажется. Я бір енді қазір связь үзі жоқ. Бұтырып стал бір сотканың связін, французский сотканың фриді. Оған рахмет, Алла Тағалаға рахмет. Құдай кешірсін, мен тілім үшін үткен зайкасыз етіп атырым уже. А так, өтіп кеттік. Біздің Free Mobile деген связіміз бітіп қалды. Бір связьбен жүріп атырмыз, сол үшін білмейді қалдық. Жаңа алдағы қарау үреген қажды границ, е? Жоқ, мен қарадым, что-то, бірақ аса көрсетпейді. Машинаны озып тастады. Не қалалары, Австрия. Я уже. Ну, қазір уже түнде аса көрінбейді. Аса көрінбейді. Я. Бірақ стрекозы, цикадалар да сикур. Цикадалар ма? Мінекей көпірлер үстінде. Через 1 километр. Круговое движение. Достар, келесі видеоға дейін, қазір қараңғы түсіп барады, көрінбейтін шығар. Ага. Аман есен, келесі видеода кездесеміз.